mbeɛd timlilit-nni i d-yellan n la JSK dagini, si en tant que club, ur yettwaxeṭṭar aṭas, ad ixelleṣ 4 imelyan. 4 imelyan, yeɛni menwala yezmer ad ten-t-yefk ɣef wudem n Ṛebbi. Mais balak xeṭṭan Meddaḥi Usama sin les matchs, llan wid mi fkan des avertissements, sin, Dib akked Baɛuc fkan-asen des avertissements, u ad xellṣen lxeṭṭiyya n 10 imelyan kul yiwen. Yella diɣen, llan sin nniḍen, neɣ sin nniḍen, donc, Dib Brahim, Baɛuc Wari, akked Nessir Ɛebdelmalik, wagi des avertissements plus lxeṭṭiyya n 10 imelyan. Ben Caɛira akked Budrama Acraf, wigini d les avertissements kan i sen-fkan. Ma d Meddaḥi, suspendu pendant deux matchs. Si en tant que club, normalement, ad yettwaxeṭṭi ɣef wayen d-yellan. Twalam d acu i xedmen i l'arbitre, zzin-as akkit, mbeɛd yugad l'arbitre. Ad yili yugad, nekkini ɣur-i yugad. Yugad, umbeɛd il ne réagit pas bien contre-nsen, u la JSK yeččan tiyita. Umbeɛd, voilà, texṣer-d dihna. Xas yeɛni bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, axaṭer hedreɣ-d ɣef le sujet-ini, bɣiɣ kan ad nẓer ɣer wanda tessaweḍ taluft. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen